Ey, konta! Mi ta e bek aki. Mi tin un instrument mas akinan, anto esaki ta simplemente flauta. Ku bo wak bon, e flauta tin un buraku, e no tin mas buraku den dje. E tin un kurpa un tiki mas largu, mi ta mete un tamaño un tiki ekstendé, pero e ta abrí, ta abrí na bo. Aki banda si e ta será, bo wet ta bon. Oké, akinan mi tin palu di bambu, palu di bambu ta hende ta ta duna mi e mihó resultadonan pa ku flauta i dikon no us'é. Mesun kos ku e otro instrumentnan similar bo tin ku supla pone bo rand di lip wak mi bon promé ku e buraku anto di modo ku ora mi supla mi por supla schuin den e rand di e buraku anto esei ta kòrta e ta split e airu den dos. 50% ta bai afó, 50% ta bin aden, kurva e airu pone ku e fluit ta produsí e tono di akuerdo ku e largura di dje ku ta abri, no? Mi sopla un tiki mas duro. Un tiki mas. No? E sonido no ta un sonido comun, pasobra mi por cue dwarsfluit, anto dwarsfluit ta sona toch diferente. Esaki, dor cu e buraco tambe ta mas chikito, mi ta dispidi na mi, mi dispidi, mi ta, na mi no dispidi, mi ta gasta mas tanto hairu, mas tanto hairu ta slip sali pafo, esey ta pone cu e ta duna e effect manera, esey ta zona echt den dje. Entendi? So e dwarsfluit, hopi bia nan mi por pa hasi riba esaki. Juist, dus bo no ta tende masha di e den dje. Pero aki nan e ta duna e toke mas etniko di e zonido. Awor, bo wak bon akinan, mesun kos ku e wawabamba, esaki den flauta, mi ta usa e mesun man ei ku ta bai bin. Mesun man ku ta bai bin. Den muzik di zumbi, por ehèmpel, nos konosé, nos konosé Russel Soliano, ku ta nos maestro den muzik di zumbi den benta, den tur e instrumentonan di muzik di zumbi. Anto, hopi bia e ta toka gewoon ku un pipa. Kei den den uso di flauta den muziek di zumbi ta gewoon pipa ta kue supla den tu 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 Anto hunga ku e bom habri sera habri sera krea su melodia. Uniko ahuste ku mi a hasi mi a pone en bes di pone buraku aki mi a pone buraku akinan uniko oke mesun kos. Mi ta laga boso skucha. Spera bo a enjoy e. Si bo tin kualke pregunta, si bo ke bestel uno serka mi, manera bo sa mira esaki tambe ta den konstrukshon ainda, dus no ta kla, na momento ke ta kla bo por haña diseñonan hopi interesante. Kualke kos chèk riba CD Joe's Production, riba e page di CD Joe's Production riba Facebook, anto like esei tambe si bo ke keda. Na al tanto di tur e progresonan di City Joe's Production. Anto mi ta bisa, ey, dikon no? Test e. Si nunka bo no a purba un instrument, test e. Ok, una ves, esaki semper mi siña, una ves bo kapta e supla, bo no ta pèrdè nunka mas, nunka nunka mas. Una ves bo kapt'e, bo no ta pèrdè. Bon, ta mas ku bo por desaroy'é, asina bo por probechá mas di dje. Bon, levant'é te akinan, lo bai tin mas videonan despues, anto p'esei mi ke pa bosan hit like, share, sigui laga mas tantu hende gusta, anto pa asina nos por bo por sigui disfrutá tambe di mas di nan, mas di e videonan ku ta bai bin. Lo bai bin hopi, lo bai bin hopi. Kada kos ku nos Dios a inspirá mi, mi ta traha riba dje, anto p'esei mi ta kompartí esei tambe ku bosan. Ki delito tin pa mi keda ku nan? Ki ratu mi ta hasi Santana riku? Tur e kosnan ki mi muri kuné sin kompartí nan, Santana ta bira riku riba mi. No, mi ke p'esei sosodé. Mi ke hasi bosonan riku e rikesa ku mi tin. Dios bendishoná boso.